Komisaun Ezekutivu ZEEDOA nian Prezidente Autoridade RAEOA Señór Rogério Tiago de Fátima Lobato to'o agora seidauk renova sira-nia kontratu. Tuir informasaun badak husi Señór Gil da Cruz Salu hanesan primeira vise-koordenadór ZEEDOA nian hateten katak jestaun Prezidente Autoridade RAEOA Señór Rogério Tiago de Fátima Lobato atu renova kontratu ZEEDOA nian ou lae, signifika la preokupa. Tanba ne'e liuhusi jestaun administrasaun legál nian. Traballu, mandatu Komisaun Ezekutiva nian ba 12 meses, tuir rezolusaun númeru 7/2014, sei remata. Lojikamente, atensaun legál katak se seidauk iha renovasaun ou klareza ba depois de 31 de janeiro, hela loron hitu, mandatu atu remata, maka Prezidente Autoridade asina estensaun kontratu ba funsionárius ZEEDOA ninian ba fulan tolu tan. Ha'u hanoin, señór Prezidente Autoridade la ko'alia kona-ba nia la gosta ka gosta, lae. Ne'e legál, ne'e tenke ser hanesan ne'e duni. Nune'e parte polítiku, liuliu governu sentrál, iha duni traballu duni atu responde. I ba ami Komisaun ZEEDOA, ami-nia funsionamentu la'o nafatin loroloron. Tanba mandatu Komisaun Ezekutiva ZEEDOA iha objetivu tolu. Ida maka prepara relatóriu Estadu rejiaun ninian, aprezenta ona, publikada, aprezenta ona ba Konsellu Ministru, i depois prepara planu estratéjiku dezenvolvimentu fazeadamente ZEEDOA ninian, investimentu zona ekonomia espesiál ninian, ne'e mós aprezentadu ona. No objetivu terseiru mandatu ne'e maka atu elabora no prodús pakote enkuadramentu legais hotu-hotu, ne'ebé ke define autoridade zona ekonómika espesiál ninian, no mós kona-ba leis, no dekretu-leis kona-ba oinsá maka ita implementa modelu zona ekonómika espesiál Timor-Leste nian iha Oekusi ne'e. Ne'e servisu ne'e sei la'o hela, i ami-nia preokupasaun la'ós kestaun kontratu, tanba ne'e kestaun administrasaun. Ita hatene katak wainhira governu kompromete ba sidadaun ida atu fó nia prestasaun servisu ba servisu Estadu ninian. Ita timoroan labele dehan katak ha'u-nia kontratu la iha ne'ebé ha'u lakohi servisu. Tanba mandatu ne'e iha tiha ona, hahú tiha ona. Iha kazu ida-ne'e ita la rekruta foun, maibé ne'e kestaun ne'e kona-ba staff sira ne'ebé ke servisu hela uluk hahú husi dia 1 de fevereiru to'o agora. I dala ida tan, ha'u hanoin, prosesu la'o hela i kestaun administrasaun sei la'o hela. Maibé dala ida tan ha'u hakarak reitera ne'e, statement husi Prezidente Autoridade ne'e legál. Tanba nia iha razaun duni, tanba durante ne'e, ho rezolusaun ne'e hatete katak durante 12 meses Komisaun Ezekutiva nia servisu iha Oekusi, administrativamente, lojistikamente, RAEOA maka finansia ou apoiu. I apoiu orsamentu ba ZEEDOA ne'e hanesan orsamentu não prevista iha orsamentu RAEOA OJE 2024 ninian. Agora, nia agora RAEOA iha ona orsamentu jerál ba 2025. Iha mós ona alokasaun iha orsamentu RAEOA ne'ebé ke ba objetivu servisu ZEEDOA ninian. Mas fila fali ba agora ami-nia estatutu ne'e, ami-nia Komisaun Ezekutiva nia mandatu hela loron hitu. Ha'u hanoin hanesan ha'u mós kuandu hela loron hitu mak ha'u, ita-boot sira-nia servisu atu remata, mas ita-boot sira husu ha'u kontratu para atu asina to'o fulan tolu. Ha'u tenke haree lai, tanba ne'e keta halo kontra lei ne'e. Ne'e la iha buat, ne'e la'ós buat sala ida, ne'e tenke ser hanesan duni. Ita ema governante tenke ser halo buat ida bazeia ba lei. Primeiru Vise-Koordenadór ZEEDOA nian Señór Régio da Cruz Salu hatutan katak funsionáriu iha Komisaun Ezekutivu ZEEDOA nian hamutuk na'in 44. Maibé agora seidauk asina kontratu maka de ki persensa, liuliu ba tékniku espesializadas. APB 23 Online News hodi ita bá rona hamutuk entrevista badak husi Señór Regio da Cruz Salu hanesan primeiru vise-koordenadór ZEEDOA nian. 48, 44, ne'e inklui cleaner, hamutuk, i agora sira ne'ebé ke seidauk asina ne'e maka the key persons, liuliu sira be tékniku espesializadus, espesializadas. Ne'ebé ke mai ho sira-nia background be intelektualidade, profisaun ida-idak ninian, ne'ebé ke durante ne'e ita presiza halo duni servisu elaborasaun ba planu estratéjiku, no servisu analiza relatóriu estadu da rejiaun ninian. Ida-ne'e. Planu prioridade ne'ebé ZEEDOA define atu hala'o iha 2025 ne'e mak saida? Obrigadu. Bazeia ba aprezentasaun da Komisaun Ezekutiva ba Konsellu Ministru iha dia 11 de dezembro de 2024. Dezenvolvimentu ba estabelesimentu to'o investimentu iha zona ekonómika no la'o iha faze tolu. Faze primeiru mak ita hahú ona iha 2024 nian. Faze segundu 2005 ne'e maka estabelesimentu ZEEDOA ne'e. Ne'e inklui estabelesimentu ba autoridade zona ekonómika espesiál nian. Estabelese padraun, ema bolu dehan katak parte leis barbarak ne'ebé ke atu gia no atu regula implementasaun zona ekonómika espesiál husi Estadu ita-nian rasik, no governu ita-nian rasik, no investimentu ne'e rasik iha 2026. Ne'e iha 26 to'o 2023, 30. Ne'e iha tinan lima atu ita haree katak projetu investimentu ho karakter zona ekonómika espesiál Timor-Leste ne'e hahú husi Oekusi ne'e, sei hahú fizikamente iha 2026, bazeia ba planu estratéjiku ne'e. I faze ida agora, 2025 ne'e, atu estabelese, ao mesmo tempo, mesmo dehan 2026 maka foin hahú investimentu eskala boot, investimentu finanseiru ne'ebá. Mas buat balu ke refleta objetivu zona ekonómika espesiál Timor-Leste ida ne'ebé ke ho karakter inclusive development. Ne'e hahú tiha ona. Ita, por ezemplu, iha inisiativa investimentu ne'ebé ke bazeia ba people-centered development. Ita-nia diferensa entre zona ekonómika espesiál rai seluk ho ita-nia Timor-Leste maka la'ós puramente investór sira, ho sira ne'ebé ke osan-na'in maka sai hanesan, ema dehan katak na'in hotu-hotu tomak ba iha investimentu ita-nian, lae. Komponente hotu-hotu, komponente ekonómikus, sosiedade ekonómikus foun Timor-Leste nian, hahú husi Oekusi, sei partisipa liuhusi mekanizmu, forma governasaun de investimentu ida ne'ebé ke rigór, inkluzivu, nune'e família sira bele partisipa. Liafuan ida família partisipa la'ós foun. Investimentu karakter, mehi ba investimentu ida zona ekonomia Timor-Leste, hahú husi Oekusi ne'e diferente ho sira seluk. Ne'e vizaun ida ke mai husi uluk kedas ita-nia maun-boot Xanana, hahú ho doutór Mari iha ne'e, sira na'in-rua maka prezidente fundadór ba inisiativa zona ekonomia ne'e. Ita hotu hatene katak ita-nian diferente ho nasaun sira seluk em termos partisipasaun investimentu inkluziva ida ke ne'ebé ke define tuir lei. Ho enkuadramentu no programa, no planu, programa, no inisiativa espesializadus pertinentes kada subsetór, setór, iha fatin ne'ebé-ne'ebé de'it. Até zona ne'e bele la'ós iha Oekusi de'it. Zona ne'e sai hanesan triggering ida. Oekusi sai hanesan triggering ida ba zona sira seluk poténsia duni atu ita bele dezenvolve iha futuru tanba ita hakarak investe duni ita-nia osan, ita ba ita-nia poténsia ne'ebé ke atu garantia katak to'o loron ida ita la depende de'it ba petróleu, maibé ita sei mós ba iha sumber ka fonte de kresimentu sira seluk ne'ebé ke presiza ita dezenvolve. Ida-ne'e maka ita-nia Estadu, liuhusi ita-nia governu, dala hira ona hamosu konseitu Special Economic Zone. Maluk sira, atu hetan informasaun ne'ebé faktuais no atuais, keta haluha inskreve iha kanál APV 23 Online News, hanehan butaun notifikasaun, fó komentáriu no fahe tutan ba média sosiál sira seluk.